Zula, zula, liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Lazula, zula, liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Lazula, zula, liyazula. Lazula, zula, liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Ewe laqala eKalvari liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Liyazula, zula, liyazula. Ameni. Hallelujah. Jesus Christ is the Lord. Jesus Christ is the Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Jesus Christ. Jesus. Hallelujah. Amen, Jesus. Hallelujah. Oh, Nkosi Jesu. Thank you, Jesus. Holy Spirit, siyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Siyabulisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Akukho okunye size nako. Jesus. Size noYesu ophilisayo. Hallelujah. Kodwa size noYesu osindisayo. Jesus. Nanamhlanje emva kwemini. Jesus. Igama lenkosi uYesu malibe nani. Hallelujah. Siyabulisa bazalwane. Umama unokhaya. Umntwana kaNkulunkulu. Usindisiwe, ndiyamthanda uYesu. Hallelujah. UYesu wayifikela neyam impilo. Yayisonakala. Kwakungekho kuhle ebomini bam. Kodwa mna ndandicinga fanuba kuphelele konke. Jesus. Kanti bazalwane ndisekufeni. Wafika uKristu ongengomkhethi wabuso bamntu. Jesus. Wayibamba impilo yam. Hallelujah. Yangathi uPawulos ebanjwa kumathafa aseDamasko, wabalekelwa ngenxa zonke. Nakuba ingenzeka le nto, Jesus. ingabanjwa nempilo yakho yonakeleyo. Hallelujah. Ingabanjwa nempilo yakho ixakileyo. Jesus. Impilo yakho ikuxakile, uxakene nempilo yakho. Jesus. Ixakwe ngabantwana nasezindlini. Hallelujah. Impilo zixakile, kodwa ukhona uKristu Yesu. Khona uJesu Ukhona Kristu. uYesu okhululayo. Hallelujah. Ukhona okhoyo. Ukhona owayekhona. Jesus. Ukhona osazawubakho. Ukhona ongengomkhethi wabuso bam. Hallelujah. Uthi izono zakho sezisezabomvu. Jesus. Uyazihlamba zibe mhlophe njengoboya begusha. Hallelujah. Size naloo ndoda namhlanje. Hallelujah. Kule ndawo yaseNyanga engazange ithi uba kufutshane kwayo noThixo ukwenza ixhoba, kodwa yakhulula ingubo yayo yobukhosi, yaphakamisa isandla sayo saserayithi, yathi thuma bawa ndiyobalwela. Silapha namhlanje kule ndawo. Jesus. Ikhona indoda eyasilwelayo, ikhona indoda ehlezulwini, ikhona indoda ebangela into yokokuba namhlanje sizoba lapha namhlanje. Hallelujah. Ekule ndawo ndingalibazisanga xesha bazalwane, nam ndithi mandize nezwi esize nalo namhlanje kule ndawo, ngoba singabantu bezwi, sihamba nezwi. Jesus. Izwi esize nalo namhlanje kule ndawo, esizolanda loo mpilo yakho yonakalayo, sizolanda loo mpilo yakho isekufeni, ngoba xa usesonweni usekufeni, ngoba isono siyethu sigqibela ngokufa. Hallelujah. Injongo yesono ebomini kukuzobulala. Jesus. Andikhathali uva njani, uva Hallelujah. kamnandi kwesisono ukuso, Jesus. kodwa ekugqibeleni sizokubulala. Jesus, amen. Hallelujah, hallelujah. Jesus, amen. Jesus. Sizalifumana kwincwadi yabaseRoma. Hallelujah. Sizalifumana kwincwadi yabaseRoma chapter 12. Jesus. Sizasingadlanga thuba, intlokondaba ubomi obutsha. Haleluya. Amen. Ubomi obutsha phaa kuvesi 1 ithi, Jesus. ndiyanivuselela ngoko bazalwane ngemfefe zikaThixo Jesus. ukuba ninikele imizimba yenu ibe lidini. Haleluya. Amen. Ibe lidini eliphilileyo, elingcwele, elikholekileyo kuThixo. Haleluya. Amen. Izwi lethu ke bazalwane elizoba lapho namhlanje, uYesu wamadinga amahle uzothi kulo mzi waseNyanga, khaninikeze ngeempilo zenu, khaninikeze ngale mizimba yenu emihle kangaka eniyonakalisayo, Jesus. khaninikeze ngayo kuKristu Yesu ukuze nizophiliswa. Kuzolanda nina namhlanje, khanenze le mizimba ibe lidini eliphilileyo. Hallelujah. UkuYesu esimlandelayo wazinikeza ukuthi kwakhona emnqamlezweni azenze idini ngenxa yempilo yakho, Jesus. ngenxa yale mpilo yonakalisayo, ngenxa yale mpilo uyidlakazayo namhlanje. Nokokubana ngaba ungakhangalisa khangeleka ngathi uyoneliseka kule ndawo okuyo, uyabulaleka. USathana kwenza into engathi kumnandi kule ndawo ukuwo, ngoba Jesus. kumnandi ukufa. Haleluya. Nkosi yami. Akumnandanga impilo, kodwa kumnandi ukufa. Jesus. Ngenye imini usazayililela leli xesha labamama bebethetha kule ndawo, bebengathi bayabhuda, kodwa iseza kufikela nawe. Hallelujah. Yokokuba ndandiphakamise isandla, Jesus. uYesu ke uyamkelwa. Eyi, Umntu Nkosi yami. uphakamisa isandla sakhe athi, Nkosi Yesu, ndiyakwamkela ube yinkosi nomsindisi wobomi bami, ukuze ungahambi kulo mhlaba ungakhuselekanga. Yena ungumkhuseli. Yena uyinkosi yobomi bakho ngokuhamba ukuhamba kobubomi ungenayo inkosi enguKristu Yesu. Ubomi bakho busemngciphekweni, ubomi bakho bukwidenja, kodwa namhlanje sizothi khawunikele, khawunikele ngomzimba wakho. Ubuyazi into yokokuba lo mzimba wakho uyitempile elungileyo ebusweni bukaThixo. Ubuyazi into yokokuba lo mzimba wakho ukuba ngabe ungawunikela ngawo ube lidini eliphilileyo phambi kobuso bukaThixo, impilo noyiphila ayinafana nempilo oyiphilayo ngoku. Nalizwi likaThixo sizonilanda ngalo namhlanje, sizothi khaninikeze ngemizimba yenu, khaninikeze ngempilo zenu. Kudala ninikeza ngemizimba yenu esijwaleni, kudala ninikeza ngemizimba yenu niba ziiprostituti, kudala ninikeza ngemizimba yenu nizizigqila zikaSathana. Aninikeza uYesu namhlanje, ngoba nalapho anibuyanga nato, anibuyanga nato nalapho. Aninikeza uYesu namhlanje, ke nibone into yokuthi utshintsha nalibona na Jesus. Ezimpilweni zethu egameni lenkosi Yesu. Haleluya. Elivangeli elaqala eCalvary liyazula. Uyiphendulo yezwe elonakele ezwe Ezweni, ezweni, elonakele ezweni, elonakele ezweni, elonakele. Elonakele Jesu. Jesu impendulo ezweni elonakele Jesu. Uyiphendulo yezwe ungakhululeka nawe namhlanje. Jesus. Abantwana indlela abenza ngayo babona wena ngoba uyaketyela nawe. Uzele ngenxa abantwana abazijuba abangomabani bazali, awuze nawe uzothatha uYesu uzophilisa wena nendlu yakho. Awuze kuYesu, awuze kuYesu osindisayo, awuze kuYesu osindisayo, awuze kuYesu osindisayo. Wenzela abantwana bakho, wenzele nendlu yakho, ukuthi uYesu akusindise wena nefemeli yakho. Uyaphila uYesu, uyamkela uYesu, akanamthetho kusobani, akakhethi bazibatheni, kodwa ufuna abantu bonke basindise bafikelele kuyazi inyaniso. Nathi zange sivele sishumayele, nathi zange sivele sibe kule ndawo, kodwa kwafika entliziyweni yethu enkululekweni. Nanti inkululeko, nanti inkululeko. Ungayihleka nje namhlanje ngoba ungayiboni, kodwa uyayifuna, uyayinida ngoba impilo yakho ayinida. Uyayifuna impilo yakho, uyayifuna le nkosi segameni likaYesu. Woza nawe uthathe Yesu namhlanje, woza nawe uthathe Yesu osindisayo. Kudala uSathane ekwenzisa, kudala uSathane ukusebenzisa. Awusibona indlela wenza ngayo okokusisigqila sikaSathana. Kuqaqeka abantwana endlela bakuhloniphi, kuqaqeka abantwana endlela bakulaleli, ngoba wena kuqala ungumzali usisigqila sikaSathana. Khawuze mamazeleyo, khawuze mamazeleyo, iza lapha kwasiliqaqeka abantwana, iza lapha kwasiliqaqeka. Khawuze mzakasindisiweyo, uzophakamisa isandla sakho saserayithi nawusindiswe, ukuze abantwana bethu bazokhululeka. Abantwana bethu abanokhululwa ngumthetho, kodwa nguYesu ozobakhulula, uYesu ozobakhulula, uYesu ozobakhulula konakaleni. Woza nawe, woza nawe kungapheli, woza nawe kungapheli, ngoba njengoba nawe usezawukuzwa into yokokuba wethu ngeendlebe zakho koko kukhona uYesu osindisayo. Wenza ntoni? Khawuze kuYesu, khawuze. Nithi nguYesu, nithi nguYesu, ngoba laba baphumelelayo kukhona izinto abenza ngayo ezingamzukuli uThixo. Uthi nguYesu uzophumelela, uthi nguYesu uzokhululeka, uthi nguYesu. Abantwana bazolandela ngoba abantwana ngeke sasithandaza ngalo osithuba thina. UNkulunkulu wethu onamandla onke. Uye yedwa, uye wedwa ophilisayo, uye yedwa onamandla, uye yedwa onamandla. Xa uthembele kuye, ukholwe ngentliziyo, yonke into iyenzeka. Yena ilizwi lakhe limile, akuthethileyo ngezwi lakhe kuyenzeka. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, ufuna ukholwe uThixo. UYesu ufuna ukholwe kuye, unyaniseke, uphume kwiintetho zabagqeki, uxhumane neentlebendwane, ukrobe ngeefestile, ukroba ngeefestile, ujonge abantu abagqithayo uba uphethe ntoni okanye uhamba njani na. UYesu uyakunceda kwezo zinto, uyakukhupha ube ngumntana wakhe. Bazalwane, awu, yizani kuYesu bazalwane, yizani kuYesu. Come to Jesus, come to Jesus. Oh, sincede ke Bawo, batsala abantwana bakho, faka intliziyo kamoya, susa intliziyo yelitye. Jesus. Bayathanda abantwana bahele. Oh. Hey, Jesus, have Jesus. mercy on them, oh Lord. Hallelujah. Jesus. Come to Jesus. Come, my brother, come, my sister, come, my granny, come to Jesus. Come, my younger sister, izani bantwana, izani kuYesu. Come to Jesus and live for the Lord. Jesus. Jesus is the King. Jesus is coming back soon. Come to Jesus. UJesu Kristu inkosi. Izani, izani bazalwane, thina sasigula. Sinamakhulu emabeleni, kodwa uNkulunkulu wasihilisha singakhange siye ezikliniki bazalwane. Sasinamakhulu emabeleni. Caba yimo yekheza zonke zinto, uNkulunkulu wazisusa ngokwakho ngumoya wakhe. Come to Jesus, come to Jesus. We live for the Lord. Ah, uNkulunkulu ehlake bawe ebantwaneni bakho. Ncede ke Yesu Kristu, sincede ke Moya Ngcwele. Come to Jesus. Batsale ke Moya Ngcwele ngokwakho, batsale Yesu Kristu ngokwakho, kuba ngathi wasitsala kuba utshilo incwadi yeBhayibhile. Ithi akukho namntu osindiswela engakhange atsalwe nguYesu. Come to Jesus. Amen. Come to Jesus, my sister. Come to Jesus. Wonke umntu makaze kuYesu. Thatha uYesu. Hallelujah. Nawe kukhona okukusindayo, nawe uyasindeka. Uyayazi uba Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus Christ is the Lord. Bantu basenyanga, uJesu Kristu unedinga nani ngale mini. Hallelujah. Usizisela abantwana bafeta kuwe. Hey, Nkosi yami. Namhlanje yimini ukuthi ukhumbule umntwana wakho, ubuyele kuye ngale mini ingekaveli ucango. Jesus. Abazalwane bazovala. Ah, Nkosi yami. This is your opportunity ukuthi uzamkele uYesu njengenkosi. Jesus. Esakwabanyeni sikhethele inkosi uYesu. Hallelujah. Ngale mini namhlanje. Jesus. Uyapho uzatshintshe impilo yakho. Hallelujah. Uyakuthanda uYesu, kuyo bakhe uJesu Kristu ewubomi bakho nani bantu basenyanga ngale mini. Jesus. Zithathelele inkosi uYesu. Hallelujah. Ngoba singangaphinde usibone kule ndawo. Ubomi bakho bujijisele. Inkosi uYesu. Jesus. Zithathele inkosi uYesu ngale mini. Thathela ubomi bakho kwinkosi uYesu. Ngoba kudalile kudalele yena. Ubomi bakho kuye. Uthini ubuhlobo kunye nawe ngale mini? Hallelujah. Yiza. Haleluya. Unedinga na uYesu namhlanje. Uthathele iNkosi uYesu njengeNkosi nomsindisi wakho. Ungasondela usekhona, ungasondela sithandaze nawe egameni likaYesu. Uyamdinga uYesu namhlanje, uyamdinga uYesu osindisayo, uyamdinga uYesu onamandla, uyamdinga uYesu. Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga. Siyabonga Jesu. Siyabonga ngonyama yezulu, siyabonga Jesu, siyabonga. Hamba nathi. Oh, hamba nathi, oh, hamba nathi, siyabonga. Yena. Oh, hamba nathi, oh, hamba nathi, oh, hamba nathi, siyabonga. Siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu, siyabonga ngonyama yezulu, siyabonga Jesu, siyabonga. Siyabonga ngonyama yezulu, siyabonga Jesu, siyabonga. Imsebenzele lo gama, igazi lihamba kahle kwizithatho zenyama. Masizombonga ngomdala wezinsuku, masizombonga uJesu, masizombonga uJehova, masizombonga umphilisi, masizombonga ophilisayo egameni likaJesu. Haleluya. Siyanamkela, siyanamkela Nkosi yami. Sondelani bodada bami, sondelani ekhaya, sondelani empilweni, sondelani emphilisi, sondelani sizothandaza ngani. Nizozamkelela uYesu. UYesu uyamkela, uYesu ufuna bonke abantu, uYesu usekubantu bonke. Mamkela uYesu ngenhliziyo yakho, uma ngomlomo wakho umamkela uYesu osindisayo, umamkela uYesu osindiso zonke, umamkela uYesu okuba konke. Sondelani, sondelani, masimamkele uYesu kuqala, sizothandazana nabo bazalwane. Masimamkelise yona nto ebalulekile. Nansi inkosi yamakhosi. Haleluya. Ngiyakholwa impilo yakho ukuthi wena unguKristu owandifelayo. Kristu owandifelayo, Kristu owandifelayo. Namhlanje ngiyakuvuma ukuthi ube yinkosi nomsindisi wempilo yami. Namhlanje ngiyakuvuma. Utshilo wena ezwini lakho manje uba ngiyakholwa ngenhliziyo. Utshilo wena ezwini lakho abantu bayakholwa ngenhliziyo. Ndavuma ngomlomo wami. Ndavuma ngomlomo wami. Ndakusindiswa. Ndiyakusindiswa. Ndiyabulela ukuthi wena usindisile empilweni yami. Ndiyabulela ukuthi wena usindisile empilweni yami. Kusukela namhlanje. Kusukela namhlanje. Ndiya phakathi nalungileyo. Tshintsha indlela yokuthetha kwam. Tshintsha indlela yokuthetha kwam. Tshintsha indlela yokwenza kwam. Tshintsha indlela yokwenza kwam. Tshintsha indlela yokucinga kwam. Tshintsha indlela yokucinga kwam. Ukuze ndikwazi ukuphila Baba unamandla, Baba unamandla. Nabo tata, nabo abazali, nabo abazali Jehova, naba Nkulunkulu onamandla abathiza bazinkosi, wena uyinkosi ephakeme. Abazabona Nkosi yami bazinkosi, ihloko zamazi, Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onamandla wonke, osamkele Nkosi yami uzobaphilisa. Ngobusuku lakho Jehova, egameni likaJesu, Yesu siyababiyela Nkosi ngomlilo, ngibiyela iinkomo zabo, ngibiyela abantwana babo, ngibiyela amakhosi abo, ngibiyela abazali babo, ngomlilo obulekileyo nasegazini likaYesu, Yesu waseNazaretha, Thixo wethu onamandla, wena ke Nkosi ezimpilweni zabo, wena Thixo wethu onamandla, okubathabileyo Nkosi yami, namhlanje mabakhululwe egameni likaJesu waseNazaretha, ngoba besenkululekweni egameni likaJesu, Yesu waseNazaretha, Moya wamandla, Moya wenyaniso, Bayaphiliswa ngegama likaJesu. Bayaphiliswa ngegama likaJesu. Noba sesiphi isigulo esibaphethe, noba sesiphi isigulo esibaphethe, bayaphila ngegama likaJesu. Bayaphila ngegama likaJesu. Bayaphila ngegama likaJesu. Bayaphila ngegama likaJesu. Abantwana bakaPastor ngegama likaJesu Kristu. Nathi basenamandla ibonakale ngathi yinqalo ngoku, kodwa siyalazi into yokokuba Nkosi yami ubathandile, hamba nabo, hamba nabo wethu. Thina wethu umsebenzi kokokuba bamkele kodwa Nkosi yami uwozawuhamba nabo qhubekeka nempilo yabo. Siyabonga ngobomi babo egameni likaYesu waseNazaretha. Nazimpilo zabo ezinamandla esilungeyo samkelisa macawe zacawe, kodwa mesilungileyo Yesu Kristu samkelisa wena oyingcwele. Yesu, umsebenzi wakho empilweni zabo khona amandla nangamadoda bemele bamele ivangeli yakho mesilungileyo sona kwenza Yesu unkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa emimoyeni siyatshintsha ngegama likaJesu unkulunkulu namandla wonke, siyayiqhawula wonke amakhathana umntwana besebabambeka lo siyadinisa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Intokhaba besilungeyo siyabuyela kubo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yam, futhi ibali labo besilungeyo sakubona ubatshintsha amajuda, Nkosi yam, ababemelene nezwi lakho kulona amandla wonke babuye bazofakaza bahlangana nawe. Yenza ke mzali ngokwentando egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Othi Nkosi, mawungandedluli, ndiza kuwe. Hey, come to Jesus. Come to Jesus, my sister. Come to Jesus, my Ufuna wena brother. Thixo. Icango uThixo uyafunwa. Come to Yesu. UThixo funeka umfune ngentliziyo yakho yonke, ngoba xa ufuna ngentliziyo yakho yonke uyangena asebenze ngempilo yakho. Jesus. Uyangena asebenze ngempilo yakho Yesu. Nanamhlanje ufuna usebenza ngempilo yakho. Sifuna ukubona nawe ume apho ungcina amandla kaThixo. Hallelujah. Uphakamisa uThixo omkhululileyo, ngoba nathi sasibotshiwe, nathi sasihambe ekufeni, sasihamba ifriki, sasisela utywala, sihamba ii-clubs, kungekho nto singayenziyo, kodwa wafika uYesu empilweni zethu, wafika uYesu wasikhulula. Nawe ufuna ukukhulula. Nathi yayisibambile imijolo, sasibanjwe imijolo nathi, sisithi hayi siyathandwa, sisithi siyathandwa, kanti ngalo lonke lo xesha siyazikhohlisa. Namhlanje sikhululiwe, si-free, sikhonza uYesu, asithinti, asithintwa, siphila ngcwele, siphila gelekeqe. Nawe Hey, Nkosi yami. ungamphilela uYesu, nawe ungamphilela uYesu. My brother, come to Jesus. Come to Jesus, my sister. Liza kuJesu namhlanje. Izandla savuliwe. Come to Jesus. Iza kuJesu nawe uphile gelekeqe, ohlukane nazo zonke izono, zonke izinto ezikubophelelayo ebomini. UYesu uyazikhulula. Come to Jesus. Hey, Jesus. Hallelujah. UJesu Kristu uyinkosi. Jesus Christ. Jesus Christ is the Lord. Jesu Kristu inkosi. Woza kuJesu, woza kuJesu, woza kuJesu, woza kuJesu. Come to Jesus. Kuba there is hell and there is heaven. Woza And kuJesu. ungena ngokuba wamkela uYesu uphile ngcwele. Not yonke enye into funeka ube ngcwele umalele umthetho kaYesu. Woza kuJesu. UJesu ufuna ubomi bakho, ufuna impilo yakho. Buyisela uYesu ubomi bakhe, ngoba bobakhe, ayibobakho. Ubuyisele kuye, uyabufuna. Come to Jesus. Come to Jesus. Haleluya. Come Uzobamkela uphile ngcwele. Thetha wena sisi. Uthi yiza wena uzobamkela uYesu Kristu. Kubani? Ubani uthi thina sibe apha. Come to Jesus and Ume apha uphakamise izandla Come to zakho. Jesus. Come to Jesus, my brother. Come to Njengenkosi Jesus. nomsindisi wami. Awamkeli thina Nkosi yam. Haleluya. Haleluya. Osondela ufika Senzeni Come to Nkosi. Jesus. Come to Jesus. Siyawuyivuka lo moya wenga. Hey, Egameni likaJesu. hey, it's the demon. Uyayibo? Demon ithetha lona ngoku. Bind in the name of Jesus. Hayi sayirebuka loo nto ngegama kaYesu. Egama likaYesu Kristu Come to waseNazaretha. Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Yiza kuJesu. Oh, uyakubiza uba. Ephini ubathandazele babuye kwiidimoni Ufuna ukuthi nive ngothando lwakhe. Hallelujah. Ufuna ukuthi nive ngenceba yakhe. Jesus. UThixo wethu uyakuxelela ukuthi ungasindiswa kwezo zono ubanjwe ngazo. Hallelujah. Ungasindiswa kwezo zono ezikubambayo ebusuku. Jesus. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ucela ungafuni, uThixo angakusindisa kweso sono. Jesus. Noma utshaya ungafuni, uThixo angakusindisa kweso sono. Hallelujah. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndiyacela ke bantu basenyanga, mamelani ukuthetha kukaThixo. Jesus. Phendukani bantu basenyanga, ixesha alisekho. uYesu Kristu uyabuya. Hallelujah. Kwaye uYesu Kristu njengoba enithandile, uthumile izithunywa zakhe zizothetha nani, zizoxoxa nani. Uthi uYesu izani kum sithethisane, izani kum sixoxe bangani. Hallelujah. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nangona izono zakho zibomvu, nangona ungathi worthless, ufila worthless. Hallelujah. Nangona ingathi awunapurpose, uphilela nje ukuba ubone ilanga linyuka next day. Uphilela nje ukuba ufumane ipaycheck uzothenga, loo nto izokwenza uzive kamnandi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Kodwa uThixo uyaxela ukuthi likhona ithemba. Likhona ithemba. Likhona Hallelujah. uthemba, ithemba eNkosini. uYesu Kristu uyaphilisa. Hallelujah. Sizi-testimony phambi kwenu bantu basenyanga, sizi-witnesses phambi kwenu ngamandla Jesus. kaThixo. UThixo uyayithanda intliziyo ethobekileyo. Hallelujah. Intliziyo egubukayo akayideli. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, izani nizokwamkela uYesu Kristu, izani nizokwamkela umsindisi wenu, ngoba wakufela nawe emnqamlezweni. Igazi lakhe laphalala for wena emnqamlezweni. Hallelujah. Ukuba wena awufuni, ukuba wena awufuni imeseji yakhe, angakunceda ngeyiphi enye indlela, angakunceda ngeyiphi enye indlela, ngoba ukuthandile nanamhlanje, ukuthandile nanamhlanje. Wenza ukuthi ucrosse esistrato, wenza ukuthi uve le ntshumayelo ishunyayelwa manje. Hallelujah. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, siyacela abantu basenyanga, yekani uba nenkani kuThixo. Hallelujah. Yekani ukucinga ukuthi ii-pleasures zomhlaba zi-worth more than igrace kaThixo. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, the Bible says uThixo usithandile in that wathumela unyana wakhe azosifela emnqamlezweni. Nangona singabanye sive many times loo nto, kodwa understand ukuthi leyo inyaniso. And kwaye xa kufika olwaa suku ukuthi sime phambi kwakhe, sonke siyawuthetha ukuthi kutheni singazange simamele, Hallelujah. kutheni sathi sicele Kuwe ebusuku ngelo xesha uzabe sowuphoswa esihogweni.